Is me sé Ciarán na Cofaí agus í me mar léiriúir ar an Bronntanas. Is scéal atá an faoi chrú atá ar bhard tarthála agus tagann siad ar a mád seo bhfuil corp ban marí fáteach agus lastas trogaí gur fiú na milliún euro. Dúir siad loban airigid nó na drogaí ar bhaithna airigid íon agus an baile beag a hábhail nó dúir siad go na húdarrá se. Mar léiriúir siad na dúchán is smóí rúmsa ná an obair leis na báid. Agus cé bhfuil na rácannaí steramúil seo lonnaithe ar a bhairige i lár na hiiche. Seach ag rinne muid íon ó chéad ar loch in Uachtar. Bhí chuilecinál rain machine agus wind machine a bhí gimacht an clíomhannaí ar Seinnteoir an cé na ribs bheaga a bhí glúiseach seach amach a cruthú na tanta a bhí bolla na an bhád hain na báid. Ach ó lá go lá mar léiriúir nar tatú ar set agus tatú súla chuneal rudéis gan an tairigid le bheith caite. Seach í me se cuaire dínear. Téim sos ag an lochta an locht caterings derm. Cé mé duine de dínear inniu. Si nach mín samsa mé deirigid tá caite. Agus an na láhinnta sin bhí an lá is smó bhí 93 duine gichi dínear. Bhí go leor daoine idir crew, clear, effects, machinery, bádóirí, chuilicin an jam. Agus is set up sochcast a bhí an. Is tóthaí go ben taisteoir is smó le rá a bhí na John Finn, an taisteoir medicánach, Gaeilge medicánach atá an. A brotas an báidí. Sé de bhatha uaire. Sim faoi le agus an Gaeilge. Cha sé riontáma le idir scéal idir chunal fólam Gaeilge agus larmúid leis fin tugra. Mar bhí sain gur sim aige a bheith déanana rud a cinnta Gaeilge agus gur sim aige acaáid idir Connemara agus iartha na tíre. Agus ar náid ar an muid an anna íoc mar go mar cleachta ag siúd a bheith íoc í Hollywood. Ach ba chum leis faoi sin, dar ire, ní hine an rud a bhí an. Bhí sé geire bheith anrá rinne me se srá an Gaeilge agus rinne me go maithe agus cConamara. sé ceanganna na heisteoirí isteise éile neibbe leis go raibh me sé líomhdóib. Nuair an sconanú thart tá sin an dobar díist, mar tá san íor léiriú a brethir cecha casta agus ná písa a caitheú cinnte Dina cínsa go bhhanan an dá obair sin go dtíon deire. Can dhearanse go ben an náte smó go mín febannaí le tugraí le chlárachaí nó sconán nó srahannaí ná an céad méidir dearnach más féile me sin ará. An písa dearnach sin go mín an tairigid caite, go mín chuireáin na tuirseach a caitheú mar deir Martin Luther King, Eyes on the Prize, caitheú súla chuineáil ar go dtíon deire. Ní amháin mai ag bin ar rud cearttáil déanana agus sin an job atá ad, ach go na daoine leog chud obairán agus chud airigidán agus chud dúáin, caitheú chuineáil lei sin, agus is tusa tá freigracha sin mar léiriúir. Agus sin nuair tá sé críochnaíos an íoléirú ní sé thart fós, mar an sin caitheú a thuirt gon créaltóir, nuair tá dáta créala ad, tá sin an fógraíocht, tá sin an brú, an bolscoireacht caitheú a bhrús na meán. An rud is smó gur bhhaine muid amach leis an Bronntanas I mthúram ná bhí muid choláte go Connemara. Bhí muid sconanú ar a spidéal, bhí muid sconanú mar an na hán, bhí muid sconanú ar a gcarrúa, bhí muid sconanú ar a smuc, bhí muid sconanú a gclhíráin, clochnarún, bhí muid ar a ghlocháin, bhí muid an Uachtar ard, bhí muid mai cuireann. Cheapain gur heise sin dúin, mar bhena Connemara thcían, agus bhí sé an tábhacht dúine leis an Bronntanas gomach Connemara mar cinál character an sus go puinte, gomach áileach na háite le feiceáil, gomach sé mar chúra gon scéal a bhí a inseacht idir cric agus faragaí chuileáirt eile. Chumsa go pásanta sin an scéal a smó gur Connemara le feiceáil ar an scáilán ar bhealach a gur muide an bhródúras.